Dobro večer. I kako te zaboravit i komen te ostavit, kad nam uvijek lipo bilo, kad smo isto tilo. Kad nas veže kamen drača, smidi teta na nje plaća. Rdobrad nas i brnestra kiti, lipote smo tvoje siti. Za olar nas bura drži, a sunce nad mozak prži, ali sve smo bolji i sve jači, rugamo se parini i drači. Dok na sunce tepli tila i postelja od kamena bila, pa da nam manje muči žega, u tvoju sam škrapu lega, da me more kupa pere i sakriva od nevere, pijati nam u istoj kradenci i bodu nas sikavci i šenci, al držu nas i sidra i ganči, vagamo se na istoj balanči, pa dilimo sve na dvoje, što je moje, to je tvoje. Ako ne bude me sutra, ko će s tobom dočekivati jutra? Ko će kasno tvojim kalam proć? Ko će reći bibinje laku noć? Hvala vam. Moje
ja, pamti riječi moje, kada zaspem ja, pamti riječi moje. Već je lega cijeli svijet, a ti si zaspala kad svijet. Samo vonjak tvoj mušin, kaj zeleni ružnari. A ja dolim pri tvojim fortunom, dok ti sama spavaš pod lacunom. A ja dolim pri tvojim fortunom, dok ti sama spavaš pod lacunom. Kate moja, svi te bili, prvica nas od ljubavi bili. Ja sam doli, a ti si visoko, kad bi na me bacila bar joko. Kate moja, svi te bili, prvica nas od ljubavi bili. Ja sam doli, a ti si visoko, kad bi na me bacila bar joko. Legao cijeli svijet, a ti si zaspala kad svijet. Samo vonja tvoj kušin, kaj zeleni rušmari. A ja dolim pri tvojim ure, mladost vonja, ja kroz tvoje škure. A ja dolim već četiri ure, mladost vonja, ja kroz tvoje škure. Kaže moja, svi te bili, prvica nas od ljubavi bili. Ja sam doli, a ti si visoko, kad bi na me bacila bar joko. Kate moja, svi te bili, prvica nas od ljubavi bili. Ja sam doli, a ti si visoko, kad bi na me bacila bar joko. Ja sam doli, a ti si visoko, kad bi na me bacila bar joko. Hvala. Dragi bibinci, drage bibinke, dragi gosti, dame i gospodo, želim vam dobru večer i dobrodošli na 7. večer Dalmatinske beside. Ovu prekrasnu ljetnu noć uveli su nas zvonki glasovi svirača Kuda, Sveti Lovre iz Vrsi. Pa evo, pozdravite ih još jednom. A svojim stihovima razlog našeg susreta najavio je ako drugi nego naš dragi Ante Sikirić. Naravno, odmah na početku želimo se zahvaliti općini Bibinje i turističkoj zajednici općine Bibinje, kao i našem Šimi Sikiriću koji je idejni začetnik ove manifestacije. I evo, čini se kako smo na neki način uspjeli, jer svaku godinu javljaju nam se novi ljudi koji pišu i njeguju svoj materinji govor i svoj dijalekt. A moramo znati kako su riječi zapravo vrlo važne u našem životu, jer sve možeš nekako izbrisati, popraviti, ali izgovorenu riječ ne možeš. Stoga s riječima uvijek valja biti na oprezu, pa onda ih je možda i najljepše ulančavati u stihove. Nekako mi se čini da svi živimo bolje i lagodnije, a da nam je opet sve teže i umornije. Stoga, dragi prijatelji, ponekad treba malo stati, uzeti vrijeme od života, uzeti predak i posuditi si osjećaj kako nisi stvoren samo za brigu, trku i zujanje, već kako si stvoren i za primanje, upuštanje u maštu, za vraćanje u sjećanja,
Potrebno je nekad stati i razgovarati s prijateljima, sa stvarima oko sebe, s vremenom koja kroz nas huči, sa onima kojih se sjećamo ili sa onima koje nismo stigli niti upoznati. I upravo to je poezija, zapravo ta naša dalmatinska pisma, stalna težnja za sugovorništvom. Zato mi ovdje u Bibinjama ovu večer poklanjamo sebi i lipoj našoj domaćoj riči, tu na najljepšoj čestici zemaljske kugle, na ovom vidljivom, ali i tajnovitom mjestu u zagrljaju Svetoga Roka, ovoga kamena i ovoga mista koje nam se tako opojno uvuklo u dušu, koje nas je tako zarobilo u svijest da nam jednostavno ne možemo mu se prestati diviti, svakoj njegovoj tajni i svakoj njegovoj istini. I ono što ja uvijek kažem kad je ova večer, na svitu i oko nas je stotine mista i sela i gradova, ali samo su jedne i jedine Bibinje. Još jednom, dame i gospodo, dobrodošli na 7. večer Dalmatinske beside. Evo, za početak, kako je to i red, počet ćemo sa nekim našim, sa domaćinom. On će nam razapeti idra, dricati rutu i zaploviti našim morem lipe domaće beside. Kapetan je večeras, kao i uvijek, naš dragi Josip Bepo Bralić. Izvolite. Dobra večer, svi vam želim ugodnu večer, ugodnu zabavu i da vaše uho bude vrlo precizno kad sluša naše riječi. I dok god je dobrih ljudi, bit će i dobre domaće beside. I evo moje 2 pisme, 2 različite suprotne slike života. Poslušajte. Glistina. Glistina glisti za glistinom. Glistina trag namiriše. Teško joj je stati na put, jer na oba kraja glistina ima jednak trup. I za tren promini put. U blatu gmiže, truležom put posiplje, u vlažnom podzemlju i gustom mraku život mirno živi. U tami njeno je bogatstvo, samo svitlo put joj gasi. Težak. Bija jednom težak, motikom na ramenu u polje iša. Zanos ljubavi ga nosija, umor snagu gubija. Vedrina duše i lica, pozdrav poljubija. Motikon mekotu njivi on dariva. Nemire ublažija, dobrotu sija, milost neba, za žedno polje i tice molija. Do zadnjeg koraka i daha, u polju, na njivi, mir i dobrotu brojnoj obitelji u duši nosija. A kad ga nebo pozva, i polje, i tice, i dobri ljudi uronili u mir i tišinu. I duga zvonjava dušu u nebo mu pratila. Hvala lipa. Hvala lipa. Evo, naš kapetan je to dobro odradio, ali nisam baš čula da ste zadovoljni. Da čujemo.
Dozvolit ćete mi samo da pozdravim i Rec produkciju koja emitira ovu naše večer na YouTube kanalu Turističke zajednice općine Bibinje, tako da oni koji nisu mogli doći isto tako nas mogu gledati. Moram pozdraviti i Tomu i Tina koji se brinu da tehnički sve bude kako treba. A večeras imamo jednog posebnog gosta. Imamo u gostima ovdje doktora znanosti, višeg asistenta na odjelu za kroatistiku Sveučilišta u Zadru. Vi pjesnici nemojte se prepasti. Gospodin Ivan Magaš je s nama. Dobro večer, profesore, dobrodošli. On će malo nas poslušati, pa će nam na kraju reći je li ovo dobro što mi radimo i možemo li bolje, da će nam neki savjet. Evo, još jedan veliki pljesak. A mi idemo dalje. Ja ne znam, stvarno, teško je reći jesu li Bibinje lipše po danu ili po noći. Ali, na primjer, kad padne ovako noć, kad se zvizde uznemire, more i Bibinje počnu svoju priču. I onda razgrču uspomenu, a jedna pjesnička duša zaustavi te vilinske igre i pretvori te vragolije u lipe domaće riči. S nama je večeras još jedan Bibinjac i još jedan pjesnik, Šime Lisica Kitov. Dobra večer. Evo, ja sam pripremio dvije pisme za večeras. Evo, prva se zove Galebarenje. To je danas nešto malo modernije. Naše mlade dane mi smo govorili ajmo malo fačkati, bariti, udvarati se i tako slično. Pa evo za večeras kako se udvara jedan kukalo. Galebarenje. Kukalo se vozija na valu kad opazi kukalicu malu. Kako šeće po pustom žalu. Pa joj počne lipo klokotati, kukalicu malu dozivati. Kukalico, kukalico, moja lipa tico, ja ću tebi ribu uloviti, samo kaži da ćeš moja biti. Samo reci da ćeš me voliti. Na vrh ridi ja ću gnjizdo sviti, samo kaži da ćeš moja biti, volit ću te i s tobom letiti. A druga pisma zove se Moja Ane. Od vas koji ste Bibinci, mislim da je svi znate. Nema Bibinca koji ni zna moju Anu. A fureštima ću večeras dokazati da i oni znadu kakva je bila moja Ane. Ej, poslušajte. Moja Ane. Ona je bila žena krhka, mala. Imala je snagu lava, mene je na svit dala. 6 jedice odgojila, svaki dan s njima Boga je molila. I da nekom fali samo pramen kose, njega bi pogledala na pose. 50 godina na pijaci, vagala je kaj na traci. Špinjaču, blitvu, žutenicu, mučila se da narani svoju dicu. A kad jes ne mogla, smješkom na licu, prema posljednjoj luci pošla je s krunicom u ruci. Hvala. Hvala. Hvala lipa našem Šimi. A mi ćemo sada malo otputovati u naše zaobalje, u naše Ravne Kotare. Tamo je odrasla i danas tamo živi, piše stihove na toj našoj zaboravljenoj kotarskoj ikavici. Dame i gospodo, pozdravite gospođu Anku Birkić. Ona je malo manja pa ću ga smanjiti.
Sićam se moga dida Šime i njegovog velečkog brka. Pušje i lulu i grlje bukaru iz koje je srka. Bižala sam od njeg ki odgada. Nisam vola da me bode njegova brada. Mamje me suvon, smokvon, samo da mu priđen. A kad bi mu prišla, nijem da kućiđen. Njunja me u naramku, pričajuć priče, siduću ladu. Sve sam ja o to vola, sam ne njegovu bodovu bradu. Polako, nogu prid nogu, sporki puž, krenje na put naše mare muž. Pala jutros nika ružna rič, pa naš mate odluči otić u svit. U svit bili reče da iđe, poure već pokuć baza, al nikako prag da priđe. Od kreveta do stola stalno baza, od tuge i jada ne zna što b kaza. Nesrtan i ljut, kida ga i ugriza pas. Razmišlja naglas kako naći spas. Rekaj žen da laje, da ga muči i da mu mir ne daje. Ona mu na to rekla, neka ga nosi crni vrag, dosta joj ga, nije joj više drag. Dok kroz kuću baza misli kako žen prić, bolje i to ma niz kuće ići. Ponizan bit će, tako i bolje, i vrag se okoti kad je žena loše volje. Hvala. Tako je to. Ne bi ti tako kući govorila na glas. Dobro, sad imamo jednu ekskluzivu za sve bibinjce, a za jednog bibinjca posebno. Evo, neka dođu ovi svirači ovdje isto da ih vidite. Znači, prije točno 52 godine u Vrsima je osnovana vokalno-instrumentalni sastav. Sjećate se, to smo nekad zvali VIS. Zvali su se Dalmati. Neke od članova te skupine vidimo ovdje, ima ih točno 2 i kvarat ovdje koji su onda pivali. Pave javi se, to je prvi, Giovanni je drugi, a kvarat je pisao. Zato on je super bija bubnjar, ali ga je mate u štanu s lozom došla i svaki put ga izmlatila i poslala doma. I propala mu karijera zbog matere, ali to je istina. Ali dobro, idemo dalje. I znači, oni su zaista tada radili jedan ozbiljan posao jer su svirali na plesnacima, znate kako je to onda bilo, bile su razne čajanke, plesne večeri. I onda je ozbiljno jedan mlađahni bibinjac napisao samo za njih jednu pjesmu. Znači, pjesma je stara 52 godine. 52 godine, pola stoljeća, a zove se Samo mala rič. Pa će je sad oni izvesti nakon pola stoljeća, a ako se bibinjac, ja mislim da je tu, ako se pripozna ko je napisat, dobro, a ako se ne pripozna, onda nešto nije u redu ili s pismom ili s bibinjcem. Jel' tako? Ajmo jedan veliki pljesak. Samo mala riječ, što znala mi je reč, ludo volim te. Pamtim svaki tren, divan osmijeh njen, ludo volim te. I samo mala riječ, što znala mi je reč, ludo volim te.
Bibinjac se pripozna, rasplakaja se. Ajmo, digni se. Aha, bez vremenske pjesme. Znači, Ante Sikirić prije pola stoljeća, ma molim vas, a i danas bi bila hit, jel bi? Pa super, ajde još jedan veliki pljesak. Idemo mi sad dalje putovati kroz našu lipu županiju. Selimo se tamo u jednu dolinu podno utvrde srednjovjekovnog hrvatskog grada Velima. Tu su nastali današnji Stankovci koji su dobili ime po stanovima ili stajama, kako su to nekad zvali naši ljudi, i koje su gradili ti velimski bogataši za svoje pastire kako bi se sakrili dok su na tom području čuvali svoja stada. Naravno, znamo da je tu rođen, ali nikad nije na odmet reći, i naš prvi hrvatski svetac, Sveti Nikola Tavelić. Danas su Stankovci zaista jedno posebno mjesto, a iz Stankovaca nam je došao naš prijatelj, dame i gospodo, Mladen Pešut. Dobro večer. Dobro večer, dragi Bibinjci, prijatelji Bibinja i gosti. Hvala i našoj Vesni što me je ovako lijepo predstavila, i moje drage Stankovce i Velim. Večeras imam dvije pisme. Jedna je o našem zavičaju, o našem kraju i o našem gradu. Prva. Zadarski kraj. Sva lipota ovog svita u jednom se kraju slila. Tu je more i planina, ravna polja, kamen, sika. A u gradu od davnina ljubav jača od svih sila. Sačuva smo svoje blago, ljubav, viru, srebro, zlato. Nigdje lipšeg svita nima. Tu se piva, svira, igra. Svakojakog cvita ima, ružmarina, bilistina. A s morem se sunce spaja, ljubim tebe, moja draga. Druga pisma je posvećena mojoj mami. Nakon njene smrti u mene je dugo tinjalo da nešto napišem za svoju mamu. To je jedna od pisama koja mi je najteže nekako, ipak je puno tinjalo dok bi je to izašlo iz mene. Ja ću vam je sada pročitati. Lumin za moju mamu. Tu gdje je moja mama živjela zadnje dane. Palim joj lumin za dušu, srce mi za njom još plače. Žižak u ulju gori, svitluca, tinja, trepće. Duša u nebo sad plovi, u luku blažene sriće. Nebo je prepuno zvizda, a jedna mi najjače sja, to mama pozdrave šalje, zaštita njena me prati. Palit ću lumin za mamu, za vičnu ljubav i mir. Svi ćemo jednom na koncu s Bogom živjeti u raju. Bravo, Mladene, bravo. Evo, dobit ćeš sad još malo veći pljesak. Nije lako bilo. Bog nije mogao biti na svakom mjestu, pa je zato stvorio mater, jel tako? I uvijek je teško kad o materama govorimo. A sad ćemo ići tamo malo na sjever. Krenut ćemo uskroz drugi dio naše lipe županije. Tamo blizu Nina, na poluotoku između Ninskog zaljeva i Ljubačke vale, smjestilo se mjesto Vrsi. Samo ime govori kako je mjesto okruženo vrhovima ili vrsima, i to naše najveće i najljepše mitske planine. Nema kuća u Vrsima, dragi Bibinjci, u kojoj nema bar 2 pomorca. To je mjesto koje vjerojatno u našoj županiji zasigurno ima najveći broj pomoraca, a nisam sigurna da to nije tako i malo šire. Iz Vrsi nam je došao evo i pjevač, ali i pjesnik i pomorac Ivica Jordan, a Vršani ga priko imena zovu još i Ičan.
Dobro večer. Evo imamo dvije pisme. Jedna je malo tužnija, ali znate, mi koji pribremamo malo po gitari, nostalgični malo je, onda volimo te lagane, nismo Rolling Stonesi pa ni rockeri, nego ovako za neke pisme za dušu. Prva je Moja smokva. Šta ćemo drugo u Dalmaciji? Još kad dite penja sam se na te, kad bi iša kupat se na more. Druga dica nisu znala za te, da su znala bilo bi ti gore. Malo što te triskala i bura, i kad sol te su zabili, ipak rađala je svaka tura. Smokvo moja i sad ti se divim. Svijala si svoje grane, čekala me svakog dana i vidjela svoje rane, smokvo moja neobrana. Kad sam postao malo veći, usvitoša, južno voće kuša. Što sam ima tada reći? S tobom ostala mi duša. Nikakvo te voće zamijeniti ne da, sad si došla napokon na svoje. Smokova moja, slađa si od meda, zdrava i od svega bolje. Evo ova tužnija strana malo, ali nažalost šta je još gore, šta je istinita. Priča ova mistom kruži dugo lita, kad je Ive Nabro doša da obiđe svita, da zaradi nike šolde i da kupi veštid novi, da se vrati opet doma i više ne plovi. Al sudbina kaj uvijek drugačije piše i Ive se bome doma nije vratija više. Neki kažu da je osta u tom svitu bilom, a stara je mati ošla u molitvi za sinom. A čača se uvijek nada da će doma doći, da će sina svoga zagrliti moći. Skončao je i on život u velikoj boli, puklo je srce čače koji sina voli. Hvala. Ja vam se malo družim s ovim Vršanima, stvarno u njih svaki čuda. I lipoga i ružnoga. Evo još jedan veliki pljesak, topli bibinski za našeg Ićana. A nismo još bili u Škojima, pa ćemo zato sada poći na naše perle, na naše otoke. Ja mislim da, evo, ovaj otok s kojeg će nam doći sljedeći pjesnik je jedan od najstarijih zadarskih otoka, a povijest kaže kako je bio naseljen još u kamenom dobu. Zemljopis opet kaže kako se pruža u dinarskom smjeru između Virskog mora i otvorene pučine Jadranskog mora. Od tamo nam dolazi naš sljedeći gost, kojeg sigurno mnogi bibinci znaju jer je on sportaš, košarkaš, volio je ovako zabave, svugdje se pojavljivao onako gradski džir, kako bi se to reklo, ali večeras ćemo ga upoznati i kao pjesnika. S nama je večeras Hrabri Perišić. Što to ima moje plavo more? Kakvi su to debeli konopi? Koga jednom more moje smoći, cijeli život sa njime se stopi. Zašto čovjek zlatni lanac nosi? Zašto moru i vitru prkosi? Zlatni lanac oko vrata sića, na tom kršu njegova je srića. Što to ima ova zemlja mala? Kakve tajne u njedrima krije, da je tako Dalmatinac ljubi, dok ga sunce dalmatinsko grije. Nije tajna, priroda je dala ili potom zemlju darivala. Prosula je sve bisere svoje na taj mali komad zemlje moje. Pošalji mi u kuverti miris moga mora. Napiši mi je li žuka procvala se dvora. I još nešto molit ću te, nemoj zaboravit,
lipu boju oka tvoga u kuvertu staviti. Ljube moja, u snovima mi ćemo se sresti. Dvije duše ko dva broda na beskrajnoj cesti. Sklapam oči, puštam snove da me tebi nose. Miluju me ruke tvoje, tvoje zlatne kose. Svakom miljom što sam dalje, volim te sve više. Ovo more skupa sa mnom samo za te diše. Poslaću ti srce da ga staviš kraj kušina, da te brani, da te čuva, kada mene nima. Ja sam poput broda, što se nasuka, na obalu tvoju, di sam more tuka. Škripadu mi kosti, ka stari Madiri, pucaju kadene kada bura sviri. Posidile vlasi, ruke pune žulja, duša mi je željna domaćega ulja. Još kada srdele baci na gradele, sve mi gušte daju kada sam u raju. Nikada se nisam ja sa školja maka, branija ga kad bi neko u njeg taka. Niti naši stari nisu nase dali, čuvamo do boli, ono ča se voli. Zato slušaj, sinko, što govori pape. Čuvaj naše stine, užance i škrape, a kada i tebi konkulace škina, uči svoga sina, tu je domovina. Hvala. Samo malo. To ste shvatili da je hrabri samo lata, jel tako? Ima jedan dobar brak ko lovi ribu pa ću mu reći gdje je na molatu, a hrabri ne moreš otići bez nane. Nanu. Nana moja. Nana moja. U te dvi riči cijeli svijet bi sta. Otac i mati za poslun hodili, a Nana i ja bi doma ostali. Name je čuvala, sve mi je pušćala, a kad bi neki dišpet učini, samo bi se nasmijala. Pod ponistru bi sta, nikad nis mater zva, samo bi vika, nana, hiti mi koji šola do dva. Ujke zamenik i šola di mala, kada je banku zakaparala. Nana moja, vavik ću te va srcu nositi, kad je teško na grob ti hoditi. Nana, mi se pari, da me niko voli ni, kača si ti. Bravo za svih. Evo, svi znamo kako su naši bibinci, ljudi koji imaju, ja mislim, najmekšu dušu na cijelome svitu, pa tako uz dogovor sa našim organizatorima želimo i ovdje u Bibinjama poslati jedan topli pozdrav jednom Zadraninu, čiji je život prije 30 godina prekinut u jednoj teškoj prometnoj nesreći, našem Tomislavu Ivčiću. A sad molim naše svirače da evo dođu, ja se nadam da znajete neku pjesmu od našeg Tomislava, pa evo da se mi isto tako pridružimo obilježavanju te tužne obljetnice. Se slažete? Tako je. Kažemo svi zajedno.
stihu Anoš prošli znam. Na Rimu i uzdo na Sari, dok tiho, tiho sniva za grad. Ali vrijeme neumorno ide i ja sad moram na drugu stranu vod. Da mi je sada sa svojom klapom zapiva tiho za laku noć. Kale larga, kale larga, kale larga moje radosti. Tu sam proveo najlipše dane svoje mladosti. Kale larga, kale larga, kale larga moje radosti. Tu sam proveo najlipše dane svoje mladosti. Sa dragom ko 4 kantuna, kroz tihu Anoš proći mi znam. Na Rimu i uzdo na Sari, dok tiho, tiho sniva za grad. Lipi moj grade, uvijek te se sitim i pismu ovu poklanjam ti ja. Nekaj mladost zapiva sobom, kada već ne mogu ja. Kale larga, kale larga moje radosti. Tu sam proveo najlipše dane svoje mladosti. Kale larga, kale larga moje radosti. Tu sam proveo najlipše dane svoje mladosti. Kale larga, kale larga, kale larga. I uvoljne barke male vezali su uz kraj. I pisma se više ne čuje, papa je zaspala. Tužne su dalmatinske noći, zimi kad puše bura. Samo vino i vatro novi, do kasni noćni ura. Tužne su dalmatinske noći, zimi kad puše jugo. Samo vino i katenko novi, a čar bi mogli drugo. A obalo plavog mora udara hladna van. I pisma se više ne čuje.
Dragi naš Tomica, uvijek je s nama. Evo još jedan veliki pljesak i za svirače i za našeg Tomicu. Ostaćemo još malo u Škojima. Znači tamo iz onog najribarskijeg mista na svijetu, iz naših Kali. Došla nam je pjesnikinja Marija Kolega Grdović. Jua ne znao ništa reći, nego samo je li nona. Ma je, nojena, ni nona, je nojena. Marija Grdović Kolega. Dobra večer svima. Veliki pozdrav, a posebno Bibinjcima. A toliko put me Ante pita da li imam tremu da me je prošla. Da mi je još jedanput tu snabiti. Da mi je još jedanput tu snabiti. Na bankini se kupati. Po brodimi skakati. Sa rive glavočina udicu loviti. Kolo crikve se na spas igrati. Pa zaboraviti na ure i onda do kuće Boga moliti. Da su ko nas strina olite ta, da mi mati ne more grubo govoriti. Da mi je i opet sa stricuni didun pojti u kornate. Zatim unun siditi, mriže kalomivati, kolo broda pobukati, pa onda do bribo kunića pati. Mislila sam da mi je onda grubo bilo, a nis ni znala da su to bili najbolje ditinjstva danića sam ih imala. A sad su godine prošle, na brzinu su proštrljale. Sjede su se zabijelile i grišpe se moru viti. Pa ujutro kad se u špeć pogledun, u sebi prošapćun da mi je opet tu sna biti. Druga pisma, za nju mi ne trebaju očali. Pisma je o mojoj materi. Moja mate. Samo je dan u sedmici ona smirun stoji, a to je u svijetu nedilju. A u prosti dan, čim ujutro na sebe svijet i križ klade, ona cijeli svoj posao napamet znadije. I po cijeli dan kopa, tečije, pere, kuha, sadi i ništa toj ženi teško ni. A kad mi nismo dobrije volje, uvijek nam govori kurajo dica, da će Bog bolje. I zato blažena bila mamo moja, ti i blaga narav tvoja. Jednoga dana i ti ćeš uživati i neka ti Bog sve tvoje trude plate. Ma Juava, govorim da je nona. Ajmo, jedan veliki bibinski pljesak putuje u Kali. A doći ćemo na kafu. Samo sam vam htjela reći, dragi moji bibinci, jedna ovakva ista manifestacija večeras se održava u Kalima, u njihovoj knjižnici. A Kaljka je došla k nami, ali nije to sve, nego nas je iznenadila jedna preška. Sama je došla, mi smo je primili. Pa ćemo sad čuti što ona ima reći, a zove se Mercedes Ceda Barić. Dobra večer svima. Kamara. Svi smo u jednoj kamari spoli. U jednim kantunu dido i nana, u drugim kantunu otac i mati. A mi dica parajica do parajice sve do 4. kantuna. Kad bismo pošli mi dica prva leći, uvijek je u kamari bila graja. A kad bi došli stariji, onda bi se pokunjili i oči zatvorili. Biljce im po glavi pokrili, fintu da spimo činili. Onda bi dido nanu početentati. Otac i mati stali bi hrkati. A kad je dido poče puhati, brat je sto materu pomoć zvati. Majo, brzo po doktora teci, dido će umriti. A mati bi muklo odgovorila, muči i spi, pokri se po glavi,
neće mu ni vrag do jutra biti. Ujutro se dido u zrcalo gljedo, posmihivo i brci cijelu uru zaliživo. A jo sam ga zabezeknuto gljedo da se živ iz postelja digo. Grivlja. Dvije trve kopale, baš su se sastale. Njivu su podilile, tako su se dogovorile. I dok su njivu kopale, jazika use nisu metale. Tribalo ih je za film snimati, kad su se počele po guzici pleskati. Još i Rozi, da slika bude bolja, ni se znalo ko je koja. Šporkih besid govoriti nisu stale, sve dok se nisu na kraju počufljale. A još, kad su je na drugu na zemlju pobrcale, za tren su grivlju poravnale. Hvala. Ma je li vridilo primiti našu tetu Mercedes? A što ćemo sada? Da malo krenemo tamo do Arbanasa. Evo, ovo će biti izazovno za profesora čuti, jer ćemo čuti izvorni arbanaški govor. S nama je Leonardo Perović, ali da bi mi znali, ko zna što bi on nama mogao reći, mi ne razumimo, onda smo mi njega natirali da li po arbanaškom recitira, a na hrvatskom neka nam to otpiva. Jel može? Za svaki slučaj, jel tako? Leonardo Perović. Dobro večer, dragi bibinci, dragi naši gosti. Biće mi čast da prezentiram ovaj naš arbanaški jezik koji će uskoro postati i nematerijalna baština. Hvala. Si pulibardi prandetit tipori, ulate oborat melule janštri, gis laul melule povonjon, medorte soj zonjajon ponabenkon. Der kangat parne arbaneš pokendoet, eder ana masretet popoet. Dašnjen kangan tenorat ebasit, zonjajon ruoj arbanešit. Enekrojte jetes un nekškoj, arbanešit kurnuk i aroj. Gi ata špirti tiem, pimungon, kurkanken i vogel me kuiton. Der kangat parne arbaneš pokendoet, eder ana masretet popoet. Dašnjen kangan tenorat ebasit, zonjajon ruoj arbanešit. Bravo, bravo. Kagale bili, stojiš uz more, cviće ti kiti, kalete i dvore. Svaka ti kala po cviću vonja, svojom nas rukom blagoslivlja zonja. Dok se pisma arbanasima širi i dok misec za oblak proviri, ljubav pisma tenore i base, Gospe naša čuvaj arbanase. Dok se pisma arbanasima širi i dok misec za oblak
proviri, ljubav, pisma, tenore i base, Gospe naša, čuvaj arbanase. Hvala. Mada pođem na kraj svita, u srcu mi moji arbanasi, sve to mojoj duši fali. I siti me kad sam bija mali, dok se pisma arbanasima širi i dok misec za oblak proviri. Ljubav, pisma, tenore i base, Gospe naša, čuvaj arbanase. Dok se pisma arbanasima širi i dok misec za oblak proviri. Ljubav, pisma, tenore i base, Gospe naša, čuvaj arbanase. Gospe naša, čuvaj arbanase. Hvala lipa. Bilo mi je drago. Fale Manders. Ja znam, ja nešto arbanaški. To hoće reći hvala. Ja moram reći, postaće arbanaški jezik zaštićena nematerijalna kulturna baština, ali on je zaista umirući jezik. A jedna zanimljivost, više ima živih govornika među arbanaškim nevistama nego među pravim arbanasima. Zamislite vi to, da se ja sad udam u Bibinje i bolje govorim od muža bibinski. Pa to ne može biti. Ali dobro, tako je to u arbanasima. Evo jedan veliki pljesak još za Leonarda i za naše arbanase. I zaista možemo kazati i živjeti u ovom našem malom kantunu Svita koji ima tako lipo ime, zemlja Dalmata, zemlja koja baštini duga stoljeća povijesti i kulture, zasigurno je dovoljan razlog za potpunu inspiraciju u ulančavanje lipe dalmatinske beside. Dragi prijatelji, večeras je s nama zasigurno jedan od najboljih zadarskih šaltura, ali vjerujte mi, kad bi on htio izdati knjigu, bio bi sigurno jedan od vrsnih hrvatskih pjesnika. Samo ću reći Nikola Marinović. Ja nemam naviku nositi libre sa sobom, pa se sve bojim da pribrdim što da... Ali kako se ne voli ni predstavljati, izrecitirat ću vam jednu pismu pa posvećenu svom mistu, pa ćete znati ko sam i otkud sam. Stara vrata drndala je bura, vršak štapa didje ulu gura, oblak dima s limenom se vuka, cvrkljiv pivac sa tugcom se tuka. Divne slike iz didova krila i sjećanja na ditinje dane, još se čuje kucaj starog bila, poličniče didov koporane. Pismom će se uspomene čuvat, neće bure toplinu otpuvat. Pivat će se dok grlo nestane, poličniče didov koporane. Na ognjištu još se vatra zlati, vitro nošen, dim se k nebu žuri. Pivajući klapa vrime krati, stara vrata još prko se buri. Pismom će se uspomene čuvat, neće bure toplinu otpuvat. Pivat će se dok grlo nestane, poličniče didov koporane. I što bi mi bili, što to mi jesmo i što bi trebali biti da nije tih naših pređa. I sad ova pjesma što ću vam izrecitirati je zapravo oda dalmatinskom težaku. Ako večeras bar pola ljudi ovdje ne pripozna svog ćaću i dida, onda bolje bilo da ja nisam ni dolazio.
Bolje je bilo da sam dokonio kod kuće. Od svanuća i granuća do zalaska i smrknuća društvo su mu cilog vika capun, badilj i motika. Ne podnosi sitna slova, draže mu je gledat slike. Taj ljudina starog kova zna računat na kubike. Iskopa je 100 gusterni, 5 dužine, 3 širine, do 3,5 u dubinu, bez čiketa i bez mine. Uziđa je krov nad glavom, bez nacrta, sve iz glave, sebi dici jednim mavom, kamenon iz svoje kave. Vile su mu pinjur bile, fangla mu je kaciola, šupljača su grablje bile, a zdilica kariola. Nikada se nije kaja što je rinta život cili, ovoliko ne bi traja da je poša usvit bili. Nediljom bi posli mise posrid stola na svom stocu izmolio s obitelji očenaš i slava ocu. Vridni ruku snažnog tila, imao je dušu čistu, oduvijek je njemu bila obitelj na prvom mistu. Providi mu sveti Petre, kad iskopa zadnje metre, da uz tebe posve vike kuša život bez motike. I kakva bi to večer bila da se ne spomenemo kantuna, tog legendarnog simbola Dalmacije i svega lipoga što nam se u životu događalo. Dakle, kantuni. Neka mi neko pametan kaže, kad sve vijuge napne ka strune, kako bi bilo živit na svitu da mu je samo izbit kantune? Kako bi zvali ono misto, di ćaća misno vino čuva, kako bi mali matere pita, kantunić vruće štruce kruva. I kad pomisliš da sve se vrti, kad švere u krug počmu šarat, kantun će opet upast u oko, pogledaj samo podne i kvarat. Zimi, kad bura dolazak javlja, drmajuć leto starog portuna, rukama starac pritišće kapu dok ne zamakne iza kantuna. I čudom nekim da se desi, zamislit ko bi bio kadar. Da mu je izbit 4 kantuna, kakav bi samo bio Zadar. Hvala. A baš sam te htjela zvati na bis za kantune. Dobro da sam malo odmarala, ali tako. Mi voditelji imamo problem kad moramo nekog najaviti, onda moraš nešto malo smisliti o njemu i tako. A za ovog sljedećeg pjesnika ne treba ništa reći nego njegovo ime. Ali prije nego što ga pozovem, je li možda znate ko je napisao riječi i glazbu za ovu pjesmu što je Leonardo pjevao? Ante Sikirić. Izvolite, Šerante. Evo, dobra večer, meni je najdraže nastupiti u Bibinjan, ali i najveća mi je trema. Pa dajte mi malo aplauza. Hvala vam. U konobi dida mate zapivala naša klapa, k vragu šoldi i žornate posla mi je puna kapa. Krpa mriže i kajiće i dižem se čim se sviće, pa po vrtlu pa po dvoru samo guram kariolu. A žena njurga po kužini, prazni su nam takuini, a i ona tira modu, a treba plati struju vodu. A za ručak dobra spiza, da bi s guštom prsteli za pive, kokte i dobro vino i za dicu čokolino. Dok ja pravim armaduru, ona se sprema na frizuru, pa me ljubi i čestita, ali samo dok šolde pita. Pa mi kaže, kupi lancun, kušin i kuvertu, a ja nemam ni za fertu. Hvala vam. Kad nam tilo kaj tunja se smota,
kad nam glava šuška kaj prazna balota, kad od godin već na noga cota, kad se klupko života odmota. Kad te sidu u teplu kužinu, misto vina daju medicinu, prijatelji oko tebe skupu, pa svi kažu, malo pošasi na mufu. Kad te žena iz postelje skine, nudi čaj i baškotine, pa ti kuva grizi puru i svako malo miri temperaturu. Kad zaškriplju kosti stare, kad pođemo malo vanka škvare, kad ti likar zabrani svu spizu, onda znaš da si doša blizu. Kada stišćeš buže na kaišu, kad ti drugi oporuku pišu, kad ti lumin uzgu na kradencu, onda si spreman gori za partencu. Hvala vam. Hvala. A mogli bi Baranko još u kondut poći? Ante, mogli bi Baranko još u kondut poći? To bi trebalo lebo otpivati. Hvala vam. Koliki sam, samo za one koji ne znaju što je kondut, ko ima stranca, ima sigurno, to je vece. Koliki sam pusti put uša ljudi u ti kondut. Svako jutro ista mi je ruta, iz postelje drito put konduta. Zašto ljudi muču se i dužu, kad sve pođe u kondut kroz bužu? I ja zelje, kumpire, pršut, a za po ure moraš u kondut. Pa je žena šempre name ljuta, a ti ne moreš minut bez konduta. A ja kažem, što ko morem kraće, oli u kondut, oli u gaće. Hvala vam. Hvala. Dragi moji bibinci, evo primakli smo se kraju, ali trebamo zapamtiti, znači, od svih blaga koje posjeduje naš narod, a znamo da ih ima pregršt, najbitnije je ono koje čuvamo u svom jeziku. Upravo je u jeziku najveća snaga, prepoznatljivost hrvatskog naroda i njegove baštine. Jezik je ono što nas određuje, on je glavna snaga našeg zajedništva. Svakako jezik je i jedina prava domovina. Zato mi je sad iznimna čast da večeras, kao što smo ga na početku pozdravili, mogu pozvati da nam kaže par riječi, jesmo li ja i Šime ovo nekako dobro vodili u pravom smjeru, a izgleda da jesmo, jer mi smo nekako prije 9 godina posadili, dakle Šime je osmislio ovu manifestaciju, zajedno smo je radili, posadili smo jedno stablo i sad vidimo da ispod toga hlada mnogi sjede, jer se u puno naših mjesta održavaju ovakve manifestacije, što je dobro, što je i bio naš cilj. Evo, pozvat ću sada doktora Ivana Magaša da nam kaže kako on doživio ovu večer i kako ćemo dalje. Izvolite, profesore. Dobra večer svima i zahvalit ću odmah na početku gospođi Vesni što me pozvala da sudjelujem ovdje. Među vama ja ću isto na dijalektu, jer nekako ima bi osjećaj da lažem, ovako da govorim književno. Kad je ovo večer dijalekatne poezije, ja ću isto ovako vas pozdraviti ovako kako govorim kući. Jel? Kad neko kaže profesor, onda vi zamišljate nekog sad čovjeka starog, jel? Od 70-80 godina s velikom dioptrijom i tako. Mislim, moja dioptrija je isto velika, ali imam leće, pa ovako, isto malo vas varam. Što da vam kažem, eto, ja večeras uživam, baš uživam. Od prve do zadnje pisme, od prvog stiha do ovih repeta Šiorante, ja sam se smija, malo plaka,
gušta svakako. Ne da idete u dobrom smjeru, idete u najboljem smjeru i to što sam ja večeras došao ovdje, nadam se da će se vratiti tako da neko od ovih pjesnika koji su večeras ovdje bili tu s nama i dali svoju dušu svima koji su došli, da dođe na moju nastavu iz dijalektologije na sveučilište, da studenti vide da ta znanost kojom se mi bavimo nije samo kabinetska i da ona nije samo kompjuter i pisanje i tipkanje, nego da ona zapravo proizlazi iz onoga što proizvode ljudi. A drago mi je vidjeti da ima i starijih i mlađih. Moram reći gospođi Vesni da ima i mlađih koji pišu poeziju na našim mjesnim govorima i ja ću svakako pokušati njih spojiti s gospođom Vesnom, tako da onda sljedeće godine kad se ovdje vidimo bude i onih najmlađih pjesnika koji zato nisu ništa manje kvalitetni od ovih veterana iskusnih. Ja ću se truditi svakako što veći broj govora zapisati, što više toga sa znanstvene strane doprinijeti da i oni koji su van naše županije mogu pročitati nešto o ovim našim govorima, a naši govori dok je ovakvih pjesnika će sigurno živjeti. Eto, gospođi Vesni hvala još jedanput i hvala svima vama što ste večeras ovdje došli i što ste bili i slušali. Eto. A ja ću sada pozvati, gdje je moj Šime? Šime. Je li tu? Evo ga. Evo moga Šime. Znaš kako bi te zvala baba? Šime! Hvala Vesna, evo me. Ajde, ovo je za našu Vesnu, moju glavnu zapravo organizatoricu. Evo ja sam u početku bija ta nekakva poguranac, što bi se reklo, ali je Vesna to nastavila voditi i hvala ti puno na tome što se vraćaš u naše Bibinje. Ovo je mali znak zahvalnosti. Ma ja ne bi nikad ni pošla iz Bibinja, ali to ću, moram. Hvala. Ostani Šime još malo. Što kažeš ovo što je profesor rekao, kako ti se čini? Hvala profesoru puno na dolasku i uistinu cijenim kad neko ko se školovao i ko uistinu uživa kad kaže ovakve riječi za ovu manifestaciju, stvarno onda znam da smo na pravom putu. I evo, kad smo već kod zahvale, ja bih još jednom zahvalio našim sponzorima koji nas prate iz godine u godinu, našoj općini i evo i našoj turističkoj zajednici, i tako bih zahvalio i svim ovim dragim ljudima koji se odazovu svaku godinu i za njih smo isto tako pripremili male poklone da im ostane jedna uspomena na ovo prekrasno druženje u Bibinjama. Dobro, još prije nego počneš dijeliti poklone, samo bi evo dala prijedlog, možda kad nam bude deseta naša besidica, da imamo pripremljen neki zbornik, pa da svi oni koji su sudjelovali u ovim našim večerima sa svojim pjesmama budu unutra. Što vi kažete? Pa onda mladi neka čitaju poslije, je li tako? Evo, moram dodati da u ovih 7 godina, koliko se održao susret, 1 godinu smo preskočili zbog nesretnog covida, izdalo se ukupno 4, ako dobro brojim, 4 zbirke pjesama. Izniklo je i novih mladih i starijih, onih koji su godinama to čuvali za sebe. Mi smo ih nekako ohrabrili da i oni pokažu i svojim sumještanima, ali i cijelom svijetu zapravo što to rade, kako pišu, tako da je 4 zbirke pjesama su proizišle iz ovog susreta, a evo ako se održimo onda vjerujem da će i nekakav zbornik sigurno se pripremiti. Hvala vam još jednom i evo hvala svim našim današnjim pjesnicima. Evo sad će Šime podijeliti darove, a ja ću pozvati, jesu bili dobri ovi naši Vršani? Da čujem? Sad ću ih ja pozvati,
a načelnik je obećao da se ovdje vidimo do godine za 365 dana, dođite isto u 9 uri, a do tada svi zajedno, nemojte ići ča. A što ćemo drugo zapivati nego jedna je Hrvatska? Hoćemo zajedno? Evo ih. Hvala lipa. Bili ste super publika. Majka me rodila, kruhom me hranila, rosom me kupala, tiho me šaptala, rosom me kupala, tiho me šaptala. Jedna je Hrvatska, samo je jedan dom, jedno je plavo more, uvijek u srcu mom. Jedna je Hrvatska, samo je jedan dom, jedno je plavo more, uvijek u srcu mom. I otac me učio, na noge podigo, oči otvorio, glasno govorio, oči otvorio, glasno govorio. Pa kaže, jedna je Hrvatska, samo je jedan dom, jedno je plavo more, uvijek u srcu mom. Jedna je Hrvatska, samo je jedan dom, jedno je plavo more, uvijek u srcu mom. Jedno je plavo more, uvijek u srcu mom. Hvala lipa. Hvala. Bog. Daj Bože da se vidi.